Chokihola Micro arong along Langtuk Harne Chomkan kepidopon. Lakha 25 Nilip constituency Chokihola Micro arong along Thangthang niphai 24 pen 27 niphli an Karlitang Rongkehai Ronghang, Karlitang Kaku Ingtipi lapen Karlitang Klimbarson Ronghang atum aphan chomreng me keparap mate karjupon. Niphai 24 kechengsi arni lake Aru kehum aningve kanso pedoponlo. Adunthu 25 arni arong kepedo aningve kanso pedoponlo. Nithom kechok arni 24 arni lake Langtuk Harne Chomkan aningve kanpi pedoponlo. Lapen kejutsi niphai 27 arni lake arong kethon aningve nihut pedoponlo. Karlitang Rongkehai Ronghang lapen Karlitang Kaku Ingtipi lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar alangliphu lapen aphilo. Langtuk Harne Chomkan along karjupon la aphai lake Karlitang Rongkehai Ronghang, Karlitang Kaku Ingtipi lapen Karlitang Klimbarson Ronghang bangkethom atum aphansi chomreng me perakponlo. Chomkan kopi apotsi klem nangkok ma pu non malom ove kimi atum penang an kachinine do. Labangso keklempon nangkok athe abangke Karbi aron barim aron mate ajutang ateng pen pulote kethitang amonit aphan chomreng me keparapdunji pulote chomkan klemvek nangji. Chomkan klem pipetik ke chomreng me kedodun longji aphan chom aroi kapdun longle. Lasi kethitang amonit akarjong chomreng me kepadodun longji aphansi chomkan klem nangkok. Chomkan lake sonthom do, kechengsi kangdainai abangke kanpaplap pu henlo, lapen ingthui muchot la Langtuk Chomkan pu henlo, lapen kangtuinai abangke Langtuk Harne Chomkan pu henlo. Pudam me Nilip ahavar mate Chokihola ahavar along chomkan pu keklemkle ningkan 20 bak ta dolo pusi rat atum chethan. Niphai 26 Langtuk Harne Chomkan arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame chetongdunsi muhut apharman alo Langtuk Harne Chomkan alothui CEM arideng pen ingpupon lapen man kedo kethe keding atum penang an chetongdunsi alir acham pidunlo. Langtuk Harne Chomkan pini ke kan, Langtuk kekanlo, Langtuk Harne kekanlo, lapen ningve kekanpi lo. Lasi bangso achomkan parnisi niphai 24 arni pensi chenglo, niphai 24 arni si Aru kehum lo, pen bangko bangko si pini ara bangke Langtuk Harne kanlo, lapen lo. Lahelo labangso achomkan lake itum Karbi ajutang, Karbi aron. Karbi atum kethitanglo pute chom rong me rap nangji. Chom rap nangji putangte chomkan klemvek nangji. Lason lo si thitang atum an tame chom arang roi parai kapdun longle. Sela maksud pakai papan bangke itum Langtuk Chomkan klem nangji, lasi chomkan pasonthom do. Kanplapla dolo, Langtuk Chomkan dolo, lapen Langtuk Harne lake. Kangtui nai mate kethenei angdeng achomkan lo. Si pini dak keklem bangke labangso Langtuk Harne si klemlo. Nelitum keklem nangkok alamthe bangke lahelo, nelitum ahokpet bangke lake Ronghang hem chomangkan. Ronghang hem chomangkan, wa sitame Ronghang hem nelipu. Nelipe, apo, ape atum lo, alanglitum pinso osomar avedet. Ha nelipu atum ke akorte muti ta ave, ba ha nelipu aphu atum ta akorte muti apak ta ave. Po puvet kono, ako nelipu anta po puvet si dolo. Ako nelipu abangke pinso osomar ave. Na osomar banghini avelo, don kedo nelipe lapen nelipinu dak Tokbi hem lo. Tokbi hem atum si kepathir lo halabangso Ronghang hem abangke. Sitame hala Tokbi hem abangke, halatum abangke kaprek aron, alangtum abangke Baptist aron si dokok amatsi dong keklem lo dak lo. Amatsi nelitum si chepatirpi apotsi labangso ke Ronghang hem, pini ladak Ronghang hem pu so, nelipu ahipi alongsi Ronghang hem ahem kim thulo daksi, Ronghang hem hok ponsi labangso chomkan keklem ponlo. Lalo lasi ladak lang bangso chomkan keklem along. Kenangsot pen dak Moikro arong arat atum, alangtum cherap to dun alangtum tame ipor nangkipi. Ladak pining abangke nangtum Rongker ke ta pilo pulotangte, kopi arni si nangtum achomkan klemji ma, klem tame pusi nangtum ta pan mane support nangpidunlo. Si laso ateng si nelitum kaprek kaprek asai do pusi Rongker ta pi tame kaprek kaprek asai do ha Karbi Riso Nimso Rong Aje ta do. Lahai do pen ajoksi nelitum hai ko rapi Ani ingvaidunlo, lapen pini an ke thom kechoklo, kechoklo. Lalo lasi labangso achomkan along jongdun jirpo jirpi pen chenglok nangcherap nangchetongdun do, alanglitum tangka maha pen chenglok, koson ma sai angdeng athe, jutang kethang chinine, sa jutang kethe atum mate jutang pen rapdunlo. Apar ta medak Nilip Duarbagori havar along kedo aron bari atum, alanglitum ke jutang kachinghon alam pen jutang pathir nangji pu amen pen alangtum an nangchinglungsi, riso ejang atum ta dak nangcherapdun, amethang jako orang pen thurphut, dak sitala volunteer kedun kedang, pini along kerot kedang along cherapdunlo, lasi alangtum ta choro parlo. Lalo lapen apar ta pini dak laso achomkan atum CM, Karbi Anglong CM, Doctor Tuliram Ronghang alangli ta vang, alangli ta dak bangso achomkan aphan ardi nangpidun pensi dak vanglo, alangli dak kan pai adunlo, chain thidunlo, lapen apar ta alangli kadokave arat atum aphan ta alangli chingki chethan kangsi ansi jutang pangdang ni alangli alangli nangji-lo. Lalo lasi dak Nilip havar along ke chomkan keklemkle ke, anuttin nangthan brek tame ningkan 20 ke soselo. Yak tame ningkan thomkep, ningkan phlikep pen chomkan klem mang pinlo silo. Sitame to aja no ningkan 20 ke. Dolo ningkan 20 aphi pensi labangso achomkan dak klemlo pini. Lalo lasi laso dak kadokave ketang kechethor mate ketheklongle atum do pusi, ate pini laso achomkan rong ketong ke do ke ha Diphu Taralangso festival theklong chocho. Sitame pini abang ke ahokpet rong asar ahem, so, Chengpasa ho ni. Chengpasan. Chengpasan pen nangdamsi dak nangtum lo, anjali kado nangkamlo. Si labangso abang ke ahokpet ketheklong pini dak, si havar lo pen. Do kevang Karbi Anglong penang adim pen dak kevang do, alanglitum ta theklonglo. Si laso se labangso jutang kepangdang ko iban kang su iban. Mane kadokave aphan ta choningri parlo. Oh, karlitang ke dak ke banghini do, Niliphu Rongkehai Ronghang lapen Niliphi do, alangli cho Kaku Ingtipi, karlitang Kaku Ingtipi. Lalo sitame ko dolang ke Klimbarson Ronghang. Alangli abang ke lason ta pen halo, Niliphu atum abang ke dak ke so asu ajat avedet lo, nelitum avelo. Ronghang ke avedet lo, alangtum jutang lo si. Laso Ronghang hem parjaplo, laso Ronghang hem kepachikrong koi ke kaprek pasi nelitum chopha pon, cho-arni pon si labangso Ronghang hem nangpathir pi nangkok la chomkan isi kemat. Si halabangso a-Ronghang asangho atum tame sopo akimi abang chevoi pusi alangtum ta nang-ahi ponlo. Lasi bang kethom lo. Ahokpet abang ke Rongkhai Ronghang, Kaku Ingtipi lapen Klimbarson Ronghang, bang sita bangso achomkan bang ingthum lo.